üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. See finisseerumis tihedus veelgi kasvada. 10 kilometri distantsid praegu tullakse ja meil on rajal ka väga palju käijaid ning kepikõndijaid. Need, kes jah, jooksujalu võibolla distantsi läbida ei soovi või ettevalmistus ei võimalda või ka võibolla tervislik seisund, siis on kõik käijad, kepikõndijad teretulnud sellele distantsile kaasa lööma.